Une côte abrupte dominant un dédale de chenaux, d'îles et d'îlots, d'isthmes et de fjords. Une succession de ports, petits et grands portant la marque de Venise. Peu ou pas de sable. La vigne en terrasse ou la lavande. Une population accueillante et saine. Par là-dessus le soleil, télé sur 600 km de long, la rude et belle Dalmatie. Excellente jusqu'à Šibenik, en construction plus au sud, la magistrale en permet la visite automobile, avec d'intéressants détours dans l'arrière-pays. Mais le bateau, express ou omnibus, reste cependant le moyen de communication traditionnel, agréable et pittoresque, qui permet de faire l'indispensable connaissance des îles et aussi des gens. Alors, pourquoi pas une combinaison des deux? C'est à cette croisière que je vous convie. Verdoyante et très italienne, la presqu'île d'Istrie n'est pas encore la vraie côte dalmate. Nous y verrons le théâtre romain de Pula, les palaces d'Opatija, édifiés pour l'aristocratie austro-hongroise d'avant 14, mais c'est après Rijeka, l'ancienne Fiume, que le dépaysement commence. La nature se fait plus sauvage, voire hostile. L'habitat devient plus sévère, mais plus noble aussi. Au large, c'est l'île de Rab, célèbre par ses 3 clochers, ses points de vue, ses dalles antiques et toujours utilisées, ses plages sous les pins, et son camp de nudistes. Nous ne pourrons hélas pas trop nous attarder en ce petit paradis terrestre et continuerons à longer une côte plantée de vignes, par une population rustique et laborieuse,
de paysans et de marins, où la nuit nous surprendra un peu avant Zadar. La guerre a cruellement marqué Zadar, épargnant à peine ses vestiges romains, et son église fortifiée. Sérieuse, voire austère, Zadar sait toutefois montrer un visage animé, le soir sur son forum, ou le matin sur son marché. Après Zadar, un détour aux chutes de la Kerka, nous permettra de longer le fjord de Skodan, qui vaut bien tous ses rivaux de Norvège, avant d'aborder Šibenik, au fond de sa rade. Šibenik, avec sa plaza vénitienne, ses quais, et ses constructions modernes, sa citadelle, et son port, dont le goulet, par où on en sort, éclaire sa vocation de base militaire. Petite rémission dans cet univers minéral, la plaine côtière et la presqu'île de Primosten nous permettent de découvrir cette capitale de l'espéranto, célèbre par ses congrès, avec son cimetière marin, ses toits de pierre, et ses paysages, puis ce sera Trogir, où Venise a laissé une marque indiscutable,
non seulement sur les linteaux, mais aussi sur la plaza. Sur les maisons patriciennes. Et dans toutes les petites rues, jamais troublées par les moindres pétarades à 2 ou à 4 temps, qui n'ont pas encore franchi cette porte. On sait vivre dans une ville dalmate. Bien différente est Split, patrie de Tito, et métropole de la Dalmatie centrale avec ses 80 000 habitants. Ils sont regroupés là dans l'ancienne villa de Dioclétien, dont le quadrilatère fortifié de 200 mètres de côté s'ouvre par les 4 portes, Ferrea, Aurea, Argentea, et Enea, sur le débordement des constructions ultérieures ou sur la mer. À l'intérieur, une population indifférente s'accommode de vivre dans un cadre de palais romain ou d'urbanisme vénitien. Les environs ont grande allure. Et nul paysage ne pouvait mieux accueillir le musée qui conserve les œuvres essentielles du sculpteur Mestrovitch, né ici à la fin du siècle dernier. Le monument aux morts des marins qui est aussi un phare et la stèle à la gloire des dockers seront les dernières images que nous emporterons de cette ville et de cette région trop riche et trop belle pour ne pas laisser de regrets. Mais Kvar nous dédommagera. Kvar est une île fort visitée et qui le mérite bien. La République de Venise abritait ses galères sous la voûte de ce large bassin de Radoux,
devenu à présent marché couvert. La fontaine, la vaste plaza, les petites rues, les anciens palais souvent ruinés, les remparts et la citadelle, comme son merveilleux petit théâtre, le plus ancien de Yougoslavie, comme les Titiens et les Véronèses de sa cathédrale, tout ici parle du génie de Venise. Mais plus près de nous, une plaque neuve sur un vieux mur nous rappelle qu'ici, en 1941, naquit la résistance yougoslave. Après quelques kilomètres en autocar, au milieu des terrasses de vignes, et de romarin dont l'essence part intégralement en France, voici la délicieuse petite plage et le port de Starigrad. Ancienne colonie grecque du nom de Pharos, mais dont la statuaire réaliste ne saurait être attribuée à Praxitèle. Revenons au continent, dans la région de Makarska, et quittons même le littoral pour gagner, après 32 lacets, cette petite route à la circulation plus dense qu'on aurait pu croire, et qui mène à Mostar. Mostar, dont le vieux pont, le Most Stari, sur la Neretva, mérite à lui seul le détour. Avant-poste occidental des Turcs, c'est à eux que la ville doit cette arche remarquable. Flanquée de redoutes et de maisons peintes, tout comme elle leur doit le fameux café du même nom, et un certain nombre de mosquées auxquelles sont venus s'ajouter un clocher catholique et une métropole orthodoxe. Mais si vous descendez la Neretva vers la mer, c'est à Pochitiel qu'il faut vous arrêter. Dans un cadre inouï,
vous y connaîtrez les gens les plus accueillants de la terre. Et quand vous en partirez, si vous pouvez en partir, conduit par les passeurs jusqu'au chemin vers Tchaplina, sur l'autre rive, vous ne serez pas près d'oublier la beauté, l'amitié et la Shlivovitsia de Pochitiel. Puis nous reprendrons la mer, car il faut aller à Korčula. Avec un peu de chance, on dansera le colo sur le gaillard d'avant. Et vous saurez quel peut être l'entrain d'un peuple simple et sympathique. L'île de Korčula mettra un terme à la danse, car ses remparts se précisent. Pas de regret, débarquons. Venise encore a construit cette ville géniale, et là encore, tout est beauté. Sans oublier le Tintoret de sa cathédrale. De sa maison, Marco Polo voyait ce paysage. Mais c'est par le bac que l'eau arrive jusqu'aux citernes de la ville, et c'est avec des seaux qu'on y vient l'acquérir. Après Korčula, les îles se multiplient, les chenaux se compliquent. Et la route que se ferait le bateau, souvent au ras des côtes sauvages, est d'une rare beauté. Enfin, on approche de Dubrovnik, encore raguse sous l'occupation de Marmont. Carcassonne de la mer, Dubrovnik est ceinte de remparts. Et leur parcours est un étonnant voyage. Qu'on regarde vers l'extérieur, ou vers l'intérieur de la ville,
pour y découvrir sa rue principale, la Plaça, qui va de la citerne couverte jusqu'au palais des recteurs, où a lieu chaque année, en juillet, le festival justement fameux. La qualité de l'architecture, la beauté de la race, la richesse des églises et des musées, l'intimité et la fraîcheur des petites rues, ils font à chaque pas rebondir l'intérêt. Et il faut voir Raguse, quand l'homogénéité un peu froide des façades de la Plaça s'anime de la foule pittoresque qui l'envahit peu à peu. Jusqu'à ce que le soir, elle ne soit plus que cet immense forum qu'on a tellement de difficultés et encore plus de plaisir à parcourir. Aussi, si l'on doit un jour quitter Raguse, est-ce d'un grand coup d'aile résolu qu'il faut s'arracher à cette terre dalmate et saluer une dernière fois ces villes et cette côte où il fait si bon vivre parmi tant de beauté.